கொடுக்க போறீங்களா? யா. கச்சா வாங்கிங்க. 1000 லியம். ஆயா குரங்கு கொடுக்கணுமா? எத்தனை குரங்கு போறீங்க? 6 ஆளுக்கு ஒண்ணுனா. ஆ. பாத்து வா. ஆ. இமா. இமா நம். இமா 5000. அண்ணா அண்ணா. அண்ணா. யா. ஏய் கோங் மங்கி வந்துருச்சு பாத்து. Jangan dulu, nanti dia mau minta. Lapar, lapar. Jangan dipegang. Ini kasih. Kasihnya gini. Baik, jangan dipegang aja ya. Kasih tuang. Apa, apa kayak tadi saya. Buka tangannya. Kasih lagi, kasih. Oke, oke. Mau, mau. Mau, mau. Oke, oke. Ya nanti. Bukan tadi, bukan tadi. Empat tuang. Bukan tadi, bukan tadi. Oh, ya lah, aja lah. Aku udah kemana. Bukan tadi, bukan tadi. Ini, kasih budaya. Ya, buka tangannya Kak tadi. Kasih budaya. Kasih tuan. Ya. Kasih lagi. Apa? Apa? Kasih aja. Umeli ya. Umeli ya. Ayo, ayo, ayo. Tuh, takut. Takut. Foto dulu nanti. Oke. Sekarang jongkok.
Ya, udah. Pak depan kacang, Pak depan. Kita ke dalam, tuan. Sini kita ke dalam. Buka tangannya ya. Jangan dipotong. Kayu belum mulu kok. Kirain bawa nanti. Kayu tornu sini lah. Gamer aku nih, gamer. Enak deh. Kok awal? Awal. Awal juga. Pambe, mana pambe? Awal. Kayak ini kan keluarga. Ya, kumpul rame-rame sekeluarga. Ya, nanti pakai foto keluarga. Family foto ada terindah ya, kayaknya. Ini Tenjelia. Ini Tenjelia. Gimana? Ini Nansono. Oke, sudah Jina. Friendly. Bisa ambil tuh foto-fotonya. Ular. Oh, ular teman. Ya, kelawa boleh lah, ada apa lah. Kelawar apa? Kelawar ada. Belum besar mah kelawar ya. Ini berdua. Kayak gitu nanti contoh-contoh. Kita ambil aktifkan ini. Nanti lah. Urali gitu dah. Biru daerah. Ini berdiri. Satu gambar hidup lo atau satu orang hidup lo? Satu gambar gini. Oke, grup foto boleh lah, family. Boleh, boleh. Ya. Family, boleh. Family diaktifkan berarti kameranya bisa dipakai. Nah, ini dapat ini satu, ini kamera bisa pakai. Family harus setuju orang ini pakai mahkota dulu. Kota pakai mahkota. Terima kasih. Eh, ayo tali lo potong itu berikan. Enak. Kali ini ya. Dan nomor ini. Ayo pun, korang ke pejabat mana? 60. 60. Ayo tali lo potong dulu ayo. 60. Ini cuma. Ya, 60. 60,000. Kalau ular baru 70. Oh, nambah. Sini pakai ini dulu. Ini pakai bayar enggak? Enggak, udah komplit pakai ini. Bayar mah biar ini. Foto-foto balang pergi nah. Ular porena, ural putra bujana. Ya, pora. Ural undang putra lagi siapa? Jadi pakai ini. Tuan, siapa yang mer kurang ini? Ya. Semua kena pakai ya? Siapa? Oke lah. Sebentar. Nih, kurang ini anu tuh. Ya, sebentar ya. Nah, boleh. Nah, nah. Oke. Ini nah, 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 kita udah. Bunda, kelap deh, kelap deh. Jangan jauh deh. Ya. Tuh. Oke, sih. Ambil lah, nama tadi. Nanti, ya. Oh, bisa. Oh. Yang pegang siapa? Yang pegang kalong? Ah, dia. Lawa. Pergi-pergi lah. Ambil yang pegang kalong. Silakan duduk sini yang pegang. Iya, boleh Pak. Duduk sini, Tuan. Duduk sini. Ya. Lain warna merah. Oh, belakang. Oke, lama pengen kacang join out side lah. Dekat pete. Ini ya, pakai tapi ini ya. Nah, foto dulu. Foto dulu. Nampak kamera enggak? Oh, kita. Oke, oke. Laki-laki. Ya. Ya. Kita boleh ngasih ini, Pak. Ya, kita boleh. Ya, kita boleh.